Sasampun puputnyane pawangunan pura miwah Bale Banjar, krama Banjar Adat Canggu, Desa Canggu, Kuta Utara, ngamargiang karya mamungkah ngenteg linggih ring Pura Bagawan Sedahan Penyarikan. Pawangunan fisik sane sampun prasida kapuputang minakadi palinggih Begawan Sedahan Penyarikan, Ratu Gede Sakti, Bale Gede, tembok pura miwah wantilan Bale Banjar. Krama Banjar Adat Canggu sane akehipun 289 KK, ngamargiang karya mamungkah ngenteg linggih, padudusan alit, kasigana, caru pancarupa ring Pura Begawan Sedahan Penyarikan. Manggala prawataka karya Nyoman Siana nlatarang, pawangunan sane kalaksanayang nelasang prabea 2,5 miliar rupiah, sane pinaka wantuan saking Pemkab Badung, agengipun 1 miliar, saha kategepin antuk urunan krama. Niki dilatar belakangi oleh adanya pembangunan yang secara menyeluruh di Balai Banjar, termasuk juga di Begawan Penyarikan. Di samping itu juga, upacara yang besar sudah dilaksanakan lebih daripada 30 tahun yang lalu. Nah, baru sekarang inilah kita melaksanakan upacara yang lumayan besar dengan mempergunakan utamanya dalam caru mempergunakan kambing. Pembangunannya pertama, yang pertama adalah pelinggih atau Pura Ratu Dewa Gede Sakti. Kemudian yang kedua, pelinggih Ida Begawan Penyarikan, kemudian Balai Gede, kemudian yang terakhir adalah pembangunan wantilan Balai Banjar. Itu menghabiskan 2 miliar 500 juta rupiah, kemudian dibantu oleh Pemda Badung 1 miliar, kemudian 1 miliar 500 itu dengan dana swadaya daripada krama adat Banjar Canggu. Kemudian khusus untuk upacara yadnya, upacara karya pada saat ini adalah menghabiskan kurang lebih 750 juta rupiah. Nyoman Siana kasarengin kelian Banjar Adat Canggu Nengah Sudarsa ngwewehin, sadurung pucak karya kamargiang, ring tanggal 30 April sampun kamargiang upacara negtegang, ngingsah utawi nyangling, mapepada, pacaruan, saha masuci ka Segara Batu Bolong. Karya mamungkah ngenteg linggih padudusan alit resigana caru pancarupa madue tetujon nyomia mandala pura, wiadin Balai Banjar, saking parindikan-parindikan kaon. Pangaptinipun mangda krama irika setata prasida masikian, sida manggih karahayuan miwah karahajengan. Karya itu tidak lain adalah tujuannya untuk menetralisir. Jadi mengadakan penyucian kepada pelinggih beliau. Kemudian setelah penyucian kita harapkan sekali, jadi aura-aura yang positif akan bermunculan dan menetralisir aura-aura yang sifatnya negatif. Semoga banjar kita ke depan tetap istilahnya harmonis sebagaimana yang kita harapkan bersama. Pucak karya kapuput antuk Ida Pedanda Istri Gede Simpangan Manuaba saking Griya Gede Simpangan Buduk. Siosan punika pamargin karya taler kategepin antuk makudang-kudang walian, minakadi sesolan rejang, wiadin topeng sidakarya. Pamargin karya puniki taler katonton antuk makeh wisatawan, kadaut antuk kaluihan dresta sane kamargiang irika. Mapaiketan ring pamargin karya, Ida Betara katuran nyajer salami tigang rahina, saha katuran masineb ring rahina Anggara tanggal 8 Mei, warsa 2018. Indrawan, Bali TV.